Azul fell-ak a Zahir, Zahir Hani. Aql-aɣ di Montréal, Place du Canada. Ad k-fkeɣ awal srid. Atan awal ɣur-k. Azul fell-ak, tanemmirt-nwen imi ɣ-tefkim asawaḍ ad nessiweḍ awal-nneɣ i waytmaten-nneɣ anda ma llan, ama di Lezzayer, ama di lɣerba. Srid si Montréal, ssmana d anejmuɛ wis 30, ma yella cfiɣ fell-as. D acu ara d-nini ass-ayi, bla ma bda-d lehdur, ad d-iniɣ, je suis solidaire avec Karim Tabbou. Donc, d ameɣnas, ɣas ṭṭfen Karim Tabbou, ṭṭfen Burgaɛa, mazal-aɣ akk d les Karim Tabbou, mazal-aɣ d les Burgaɛa, mazal-aɣ d Kamal Fexxardin. Donc, adabu-ayi amesbaṭli, am akken i t-id-nniɣ yal tikkelt, d adabu i yuman ad iserreḥ i leḥkem di Lezzayer, imi, acku yesɛa leḥwayeǧ i Gayed Ṣaleḥ, ad nehder ɣef Gayed Ṣaleḥ, imi d netta i d adabu ass-agi. Imi yesɛa leḥwayeǧ i t-iṭṭfen, mačči d f Lezzayer, imi timṭirin wakaliyen aɛraben, ama d les Émirats arabes, ama d i t-iṭṭfen en otage, yesɛa leḥwayeǧ i yellan ar ɣur-sen, din i yesɛa les biens-ines, anda xedmen-as la pression, ils l'ont pris en otage. À mon avis, d aya kan i yesɛa, yeɛni, i t-iṭṭfen bac ad iserreḥ i leḥkem-ayi. Tôt ou tard, ugadeɣ taggara-ines ad tifak am Lqeddafi. Agdud azzayri, ad s-nini, ur nesɛi ara, yeɛni, ttawil nniḍen mebla ttawil-ayi nxeddem akka, yeɛni, silmiya, s tlelli, s talwit, xaṭer nutni d wayeg ur fehmen ara. Ttqelliben ad tettwiɣ teswiɛt, i wakken ad ɣ-d-ssufɣen lɛesker s abrid, i wakken ad k-inin l'état de siège neɣ l'état d'urgence. Nekki, tiɣri-inu ad tt-id-rreɣ i ugdud azzayri, anda ma yella, ad nkemmlet s talwit, ad nkemmlet s lehna. Ulac, yeɛni, ccek deg wannect-a, imi ḥaca aɣelluy ara yeɣli udabu ayini. Donc, ad s-nkemmel s talwit, ad s-nkemmel s lehna, am ass-a, ad niweḍ ar lebɣi-nneɣ. Tanemmirt. Yiwen kan usteqsi nniḍen, a Zahir, d acu ad sen-tiniḍ i yiserdasen, les militaires, ama d iǧadarmiyen, wigini d atmaten-nneɣ, d tarwa-nneɣ i yellan di lɛesker, di la police, di la gendarmerie. Amek, acu ad sen-tiniḍ, nutni yeddan akked wigi akka icetten tamurt? Axaṭer nekni, mačči, ur nelli ara, ur nemgarad ara yid-sen, agdud yemgarad ara akked l'armée-ines, l'armée nationale populaire, neɣ avec la gendarmerie, la police. Mais d wigi akka yeččan tamurt, d wigini meḥsub-ik i yenɣan tamurt. D acu ad sen-tiniḍ, ad d-ḥessen ciṭuḥ ugdud, neɣ ad fken afus, ad ddun wigi akka, ad qeddcen, ad uɣalen d iqeddacen, amek? Tiɣri-inu i waytmaten-nneɣ i yellan d iserdasen, ama di la police, ama di lɛesker, ama d'autres corps constitués. Ad sen-nini, kunwi d Izzayriyen, d aytmaten-nneɣ, d dderya-nneɣ, leḥkem-ayi amesbaṭli ur s-iqqim ara bezzaf. A wi yufan ur tettabaɛem ara di lecɣal-ayi-nsen, a wi yufan ad s-tuɣalem s uɛrur, ad s-tinim ayen i txeddmem akka d lbaṭel, azekka ad ken-iḥaseb umezruy, ad ken-iḥaseb ugdud, ur tettafem ara win ara ken-iḥadden. Imi d acu ara ken-iselken, ḥaca tuɣalin-nwen ar ugdud, ar imawlan-nwen, ar waytmaten-nwen. Mazal-awen kra n wussan, mazal-awen kra n les chances, bac ad tessizdigem iman-nwen, ad tessirdem ifassen-nwen deg lḥukm-ayi amesbaṭli ara d-iqqimen weḥd-s. Gayed Ṣaleḥ d urbaɛ i yellan yid-s i t-iqerben, neẓra belli mačči aṭas yid-sen. Ad ilin 20 ar 100 yid-sen. Mi kunwi azekka ad d-tuɣalem, ulac ci ara trebḥem. Ma yella tesruḥem agdud, ma tesruḥem imawlan-nwen, ma tesruḥem aytmaten-nwen. Donc tiɣri-nneɣ, tiɣri n ugdud, a wen-neqqar uɣalet-d ar ɣur-neɣ, d nekkni d imawlan-nwen, mačči d Gayed Ṣaleḥ, mačči d Ben Ṣaleḥ, mačči d Bedwi. Imi d agdud i wen-ifka lḥal, uɣalet-d qbel ma yella ifat lḥal. Tanemmirt. Tanemmirt-inek, saḥit.